Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi di channel aku. Nah, kali ini aku akan buat ramuan atau jamu untuk meredakan sakit-sakit linu-linu yang ada di badan kita. Apalagi sekarang lagi musim COVID ini kan. Nah, ini cocok banget buat yang lagi terserang demam, batuk, pilek, badan tuh linu-linu semuanya teman-teman. Sekarang lagi musim banget, apalagi cuacanya nih kan yang hujan kemudian panas. Nah, ini faktor yang buat tubuh kita seperti itu. Oke, langsung aja. Ini bahan-bahannya, yang pertama ada serai 2 batang. Ini aku pakai gula aren sedikit, kayu manis, lalu ini ada cengkeh, aku pakai 3 butir. Kemudian kunyit, lalu jahe. Nah, ini semuanya udah aku geprek, kayak kunyit, jahe, kemudian serainya udah aku geprek. Nah, kemudian langsung aja kita kasih air sekitar 3 gelas lah, 3 gelas yang biasa itu, atau sesuai selera teman-teman semua lah. Kemudian kita masukkan semua bahan-bahannya. Kita kasih sedikit garam, setengah sendok teh aku pakainya, lalu kita rebus sampai semuanya tercampur seperti ini. Nah, aku nggak langsung masukin gula merahnya ya, atau gula arennya. Aku masukinnya tunggu rebusan ini itu udah menyusut gitu, jadi udah meresap gitu, rempah-rempahnya udah keluar sari-sarinya. Baru nanti aku masukin nih gula arennya. Oke, udah aku masukin, aku aduk-aduk semuanya. Tunggu sampai sekitar 5-10 menit. Setelah semuanya tercampur merata, boleh deh dicicipin sesuai selera, kurang manis atau kurang asin dikit gitu kan. Kalau sudah pas dan sudah tercampur semuanya, langsung aja aku mau masukin ke dalam gelas. Nah, ini dia udah jadi ramuannya. Nah, ini cocok banget ya buat yang lagi batuk pilek, kayak yang aku jelasin sebelumnya tadi, badannya pegel-pegel, linu-linu. Nah, cocok banget diminum selagi hangat, jadi badannya nanti kayak seger gitu. Nah, BTW aku lagi flu nih kan, jadi suaranya beda. Nah, teman-teman bisa cobain karena aku setelah minum ini kayak entengan gitu. Nah, ini sebelum aku minum aku tambahin perasan jeruk nipis, atau kalau teman-teman mau tambahin perasan lemon juga bisa ya. Oke, ini dia. Kalau sudah, tinggal diminum aja selagi hangat. Nah, mudah-mudahan resep ini bermanfaat untuk teman-teman semua, karena aku minum ini alhamdulillah badannya langsung enak gitu, agak mendingan gitulah, nggak pegel-pegel gitu. Nah, ini resep yang paling simple, kita nggak pala blender, nggak pala parut, bahan-bahannya tinggal kita geprek aja dan udah jadi. Terima kasih sudah menonton, jangan lupa subscribe.